Eden hona na phudoh sa bang. Mi jouse lah a kichen ja um dia. Na thupeh tunin hiteni hin. Amolso thei lhon tai na angsunga. Nangma hung kichoisangin, hiteni chunga hin, na vangbohna chu mite hin mu jing hen. Nangma hung lamkai jingin, hiteni hinkho a, insung nom hin semdoh ding vangboh in. Damlai hinkho sunga chengkhom dia. Akitepna lhon insunga dingin. Lolhinna hung kipatna hitahen. Nangma hung kichoisangin, hiteni chunga hin, na vangbohna chu mite hin mu jing hen. Nangma hung lamkai jingin, hiteni hinkho a, insung nom hin semdoh ding vangboh in. Na angsunga tunia akitepna lhon. Damlai hinkho sunga jui jing ding. Hahsatna gentheina tam jing jongle. Na lhagao thahatna hin kithopin. Nangma hung kichoisangin, hiteni chunga hin, na vangbohna chu mite hin mu jing hen. Nangma hung lamkai jingin, hiteni hinkho a, insung nom hin semdoh ding vangboh in. Pasal in numei ji akimu te, anunnom ahitan Pakai a. Tunin jong phattheina akimu. Tunin jong lunglhaina akimu. Hiti lha khat, kum 2019. Nungah Lamneichong Kelly, KBC Chumoukedima houbung a konin, KBC Athibung houbung a dan thenga jinei dingin Pastor pa khut a apedoh tai. Bonchan Pathen jana lungset in keiman pa henga taona nei. Lungsetna le ngailutna het ngai hoi uva, hatna pen ka Pa thengtah a um Pakai Pathen. He Pa, tu jingkah phat in nangma lungsetna ka chang uvin, nikho hoitah nei pe uvin. Ka Pathen, tu phat a keihon nangma min loupi kiphondoh na dinga, itobang phat khat neina ding chunga, Pakai, nangma kin thempu ahi, Kei le, akikhom mipi kahiuvin nangman Lhagao Theng nei von un tin katao kit e. Ka Pathen, kakipat uva kon in nangman Lhagao nei kithopi uvin nang kakikhen tokah sen, nangman neipanpi ding kinem, eilhatna Pu Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Lamkoma Singson le Lamneichong Caroline Dimngal. Program a hung ho jouse, in thempu hin jal in, nabonchauva chunga kakipana le kalemna salam kahin pe ahi. Khutdong ho jouse Pathen in phatthei naboh hen lang. Alhangpi a hin, chulai kin hi, kin theng ahi jeh in, thipchetna in aum diu, bula kona letchanna kaga seidoh nom ahi. Tuni hin, sopi deium tah Lamkoma Singson le Lamneichong Caroline Dimngal hi, Pathen houdan thenga kicheng thei mong ahi ti hi, photchetna, hetpehna, recommendation hi ahung seiletna Thon houbung, Lamkoma Singson ahung seiletna Kuki Baptist Church a thibung ahin, Lamneichong Caroline Dimngal hi Kuki Baptist Church Chumukedima ahi, amani houbunga kona hi phatsena lekha hi Kuki Baptist Church a thibung secretary pa a kona hi simdohna nei masa hi ti. Chujou teng le aban bou iche diu ahi. Tuhin secretary pa phat kaga pe ahi. Amasapen in phat pha eipeuva Pathen thangvah in um hen lang. Tuni a sopi Lamkoma le Lamneichong Caroline Dimngal, amani seiphatna, houbung seiphatna, hin simdoh thei dinga kaum jeh in Pathen kathangvah in ahi. Amasa in, sopi Lamkoma Singson, houbung seiphatna, hin simdoh inge. KBC a thibung, KBC a thibung houbung report dungjuiya, sopi Lamkoma Singson thusim chomcha. Min, Lamkoma Singson, apa min, Seilun Singson, anu min, Neiting, apen ni, 24 June 1985. Tuilut ni, 6 January 2001. Atuilutna mun, KBC a thibung. Tuilutsah thempu Reverend Janglam Singson. Houbung sunga simthei umtah gollhang ahin, houbunga toh le tham ho jong thasetna neilouva lamkaite seingai mi ahi. Tona donna ho jong pe thase louhel mi ahin, gollhang feltah ahijeh jalin, KBA YD President jong KBA khangthah ten ana lhengdoh un ahi. Ama chungchang hi houbung KBC Chumukedima lamkai chengin akikholin houbung sunga ima bolkhel le tohkhel aneilou jeh in Pathen le mipi masangin pachatna sangtah kahin neiuve. Pathen in ama jong, ama jonna lama mapui jing tahen. Pastor Mister Mimin Sitlhou, KBC Chumu, Secretary Pu Kola Gangte, KBC Chumu. Hiche chu ahin, keiman seiphatna hi kin thempu hin pedoh tange. Pathen mite ho, tuni jingkah phatna, sopi deium tah Lamkhomang Singson le Lamneichong Caroline Dimngal hi Pathen houdan thenga kicheng thei mong ahi ti hung seiletna houbung teni a konin, tuin kei koma hung lhung tan, hiche hi Pathen mite hung kikhom ho jouse in jong houbung tenin aseiphatna hi keihon jong kahetpi uvin, keihon jong kanoppi uvin, ti vetsahnan baptize member lhing jouse ikhut jet lam cheh u iga boh diu kadeisah ahi. Amen. Pathen mite ho jouse, khut damlou koima aumpon, khut nadom soh kei uvin, nakhut dom chung uva Pathen in phatthei naboh tahen. Tua hi, hiche kin thengna chu itoh pat diu ahitah jeh in, apei hung ding dingin kaga ngen ahi. Sopi Lamkhomang in, Caroline Dimngel hi kangailut tah, kasahlut tah, Lamneichom Caroline ahi ti hetsahna in, amaiya kikhu pon hi hung hodoh le kipah inte. Amen. Natouna lhon ti kin hon ta. Natou ti hon. Ka insung mite ho tuni jingkah phat a, phat chomcha iga man diu kadeisah in, tuni in Pathen thu sao tah seipou hitiuvin. Kasei nom jat jat chu November tarik 30 a chu amani hi Kuki Baptist Church, Medziphema Church Guest House a phat kana man u ahitan. Nilhum kei in phat kamang uvin, an jong kane khom uvin, tunia hi amani a dinga hi kin bou ibol diu ahitai ti pa chu kaga seidoh nom e. Hintin, Pathen Bible khat kaga simdoh nom in. Ephesi bung 5 chang 28, 29, 31 na hi chomcha in kaga seidoh nom in. Hilaiya mitheng Paul in asei nompi pen ahi a, sappao in kisei le, to love and to treasure. Ephesia houbunga hin kingailutna ana lhasam in, nupa kingailutna jong alhasam tan, Christian hinkhoa kingailutna jong ana lhasam tan, adeh deh in nupa hinkho kikah jong hi thil tamtah ana theng talou jeh in, houbung chapang khat, ahilouleh houbung tahsanna pilhing behseh lou houbung ahi jeh uvin, ngailutna a kisahlut ding thu hi hilaiya ana seijin ahi. Rom songkul a aum laijin hiche hi ana seijin, ipi ngailu a chu ama kingailu ahi, athuneipan phatthei eiboh peh tahen. Tunia hi sopi Lamkhomang in akoma avei a tou Lamneichom Caroline hi ama tahsa banga angailut dinga Pathen in apeh ahi ti hi Pathen mite jousen Lamkhomang a dinga iseidoh nom ahije. Caroline in jong angailut tah, ana tao jing Lamkhomang jong hi ama tahsa banga angailut ding hi Pathen thutep ahije. Hijeh hin eima itahsa hi koiman ahokha poi, ngailutna sangpen a nakingailut lhon a, ama tahsa, eima tahsa banga ngailut ding hi mitheng Paul in aseina banga Pathen mite hung kikhom ho jousen nangni dinga thu masapen a kaga bapeh nom u chu hiche chu ahije. Abana isim kit na hile, ajeh chu imatih chan in koiman ama tahsa ahokha poi, avah akhang in ahebol bouve. Christan houbung abolna bang chun. Tunia hi sopi Lamkhomang hin Lamneichom Caroline ahin, adeh deh in Lamkhomang dinga avah akhanga ahebol dinga Pathen in tunia hi navei a tou natoupi Lamneichom hi napeh ahi ti pa hi anina a Pathen mite jousen kahin bapeh nom u chu ahije. Vah akhanga hebol dinga Pathen in eipeh ahin, hijeh hin sahlut neitah a nakibolto lhon a, nakivah khangto lhon ding, tahsa lhagao a hiche Pathen thutep ahi ti hi anina a iga seidoh nom u ahije. Athumnan hilai Bible chang a chun, hijeh a chu min anu apa adalhah a aji abeh ding ahi, chule amani chu thikhat hilhon ding ahi, athuneipan phatthei eiboh peh tahen. Dingkhoma thikhat, boukhat hidinga Pathen in eitep u ahi. Hilai a hin English a ivet na le, "Be united, the two shall become one." Eipao a chun, dinkhom, pankhom ti chu kichetan kisei hih jongle, tunia dinkhoma thikhat hilhon a, vaipon phatna phatecha hikhom dinga hi Pathen in nangni hi, tunia hi Pathen mite jouse nangni koma kathupa pe nom ahi. Avel in sei kit in katin. Ama tahsa banga angailut ding. Lamang in jong, Lamneichom Caroline hi natahsa banga nangailutna, nahebol a, navah a khang a, nahebol a, chuteng le nadin khom lhon a, itobang nikho hijongle napan khom lhon ding hi. Caroline hi, Lamang hi, Pathen in nangni nadeisah ahin, Pathen thu isimdoh nau, iseidoh nau, ichan chun Pathen in phatthei eiboh peh tahen. Tunia hi athupi pen a iga man diu, ahilouleh iman jing u chu ahile, Pathen mite ma-anga akitep lhon ding ahin. Houdan thenga akitepna lhon ding hi, tua hiche lai mun iche diu, ipha diu ahitah jeh in. Pakai jana le, Pathen mite jana le, amani Christa ajana lhon in, mipi anga hung ding dingin amani hi tepna kaga nei tan ahi. Tuin hung dingdoh lhon le kipah inte. Sopite ni tunia hi keima ang keu sia ding nahi lhon pon, vanmi janel simsen lou hon jong van khopi a kona eivet u ahin, Pathen mite hiche laiya baptized member hingset, Pathen mite jouse ma-anga jong kitepna nei lhon ding nahi jeh in, tunia thucheng nasapdoh lhon ding hi, nahaimil ding, kahaimil ding uvin tin, Pakaiyin vang haimil lou ding ahi ti hi, thupat masanga hangsan tah a naseidoh lhon ding ahin, tepna ngehna kaga nei in ahi. Phat masan, sopi Lamkhomang Singson hi, keiman thudohna kanei ding ahin, aman jong achaina le kicheh tah a mipi het dinga ahin sei ding hi iga ngeh uvin ahi. Pathen thutheng in asei bangin, sopi Lamkhomang Singson, na angsunga ding Lamneichom Caroline Dimngel hi Pathen sunga naji tahbeh dia nakichenpi ding hinam? Kipa ume, kichenpi dinga nakitepna Pathen in jong nahetpi hen. Sopi Lamkhomang Singson, na angsunga ding Lamneichom Caroline Dimngel hi adam pet hihen, adammo pet hihen, ahat pet hihen, ahatlou pet hihen, nahaosat pet lhon hihen, navaichat pet lhon hijongle, Pathen sunga nangailutna nadonphat jing ding hinam? Achaina, dong kit ing katin. Sopi Lamkhomang Singson, na angsunga ding Lamneichom Caroline Dimngel hi leiset hinkho nadam sung lhona Pathen sunga nachin tup jing ding hinam? Henge, kachin tup jing ding. Kipa umin. Hinkhoa chenkhompi dinga naphondoh toh lhonin, donpha jing dinga nakitepna le chingtup jing dinga nakitepna Pathen in jong nahetpi hen lang, Pathen in jong phatthei naboh tahen. Amen. Chutima bangin, sopinu Lamneichom Caroline Dimngel nang jong kadoh kit ding nahin, kicheh tah a nei donbut ding Christa mina tepna kanei jin ahi. Pathen thutheng in asei bangin, sopinu Lamneichom Caroline Dimngel, na angsunga ding Lamkhomang Singson hi Pathen sunga naji tahbeh dia nakichenpi ding hinam? Nge, kakichenpi ding ahi. Amen. Pathen in phatthei naboh hen. Anina a kadoh nom kit chu, sopinu Lamneichom Caroline Dimngel, na angsunga ding Lamkhomang Singson hi adam pet hihen, adammo pet hihen, ahat pet hihen, ahatlou pet hihen, nahaosat pet lhon hihen, navaichat pet lhon hijongle, Pathen sunga nangailutna nadonphat jing ding hinam? Kadonphat jing ding. Amen. Inin phatthei naboh hen. Achaina in, sopinu Lamneichom Caroline Dimngel, na angsunga ding Lamkhomang Singson hi leiset hinkho nadamsung lhona Pathen sunga nachin tup jing ding hinam? Sopinu, sopipa, henge kakichenpi ding ahi, henge kadonphat jing ding ahi, henge kachin tup jing ding ahi tia Pathen mite ma-anga naphondoh lhon hi, Pakai in jong tunia hi ahet ahitai ti hi Pathen mite ma-anga iga phondoh nom ahije. Pathen mite ma-anga tuni hin nakhut hon kituh to lhon in lang, nakhut jet lhon a, sopi Lamkhomang kanung hin jui masa in lang, jou tengle sopinu nangin kanung nan jui ding ahi. Keima, keima Lamkhomang Singson in, kachitah beh dingin, kachitah beh dingin, kangailut tah, kangailut tah, nang, nang, Lamneichom, Lamneichom, Caroline Dimngel hi, Caroline Dimngel hi, kakichenpi tai, kakichenpi tai, hinan, hinan, eikhen kahsen, eikhen kahsen, Pathen angsung le, Pathen angsung le, houbung mite, houbung mite, angsunga, angsunga, kakitep tan ahi. Kakitep tan ahi. Amen. Abana, sopinu Lamneichom Caroline Dimngel kanung hin jui kit in lang. Keima in kachitah beh dingin kangailut tah nang Lamkhomang Singson hi kakichenpi tai. Hinan, eikhen kahsen, Pathen angsung le houbung mite angsunga kakitep tan ahi. Pathen in phatthei naboh lhon hen lang, kilha lhon in lang, dingjing lhon in lang, ka insung mite tunia hi vannoi leiset in hinkhoa kicheng ding le hinkhoa kilha le hila, nupa hinkhoa vetsah thei a ana gel pen u ring ahi, ring hi abul aum pon, aleh jong aum pon. Hiche banga hi tahsa lhagao a inchen semkhom man dinga kingaina bulhingse la, Pathen in avuijopna bana, ahaosatna lhon, aboltheina lhon, atalent lhon, hinkho abula kona Pathen in apan ding ding vetsahna in, hiche ring hi ibu diu hin, amani hung kibupi lhon ding ahin, aseinom lhon aum a jongle phat ipe diu ahi. Tua hiche ring phat chu mang tai ti ve. Sopi Lamkhomang Singson ama phat kape masang katin, aman aseinom aum a hijongle seisah hiti ve. Keima Lamkhomang Singson in nang Caroline Dimngel ajinga kalhen nahitan, hiche het melchihna dingin hiche ring hi, khutjem hi kahin bupi nahitai. Amen. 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 Abana, Caroline Dimngel hin pe kit ing katin, aman aseinom a seisah diu ahi. Keima Caroline Dimngel in Lamkhomang Singson hi kaji na Pathen ang le mipi anga kalhen tah jeh in hiche khutjem, khutjem hi kabupi. Amen. Pathen phatthei boh hen. Jing lhon in lang. Ka insung mite ho, tunia hi Pakai ma-anga taopehna iman diu ahitah jeh in, adilsutna diu nagon ho chu hung choi uvin lang. Tunia hi Pakai manga Pathen phattheibohna ithumpi diu ahitan ahi. Ka insung mite, tunia hi Pakai manga ding suhlhang ding ahi. Dilsu keu ahipon, joteng le Pathen ahung kit kahsea, Pakai eipu diu ahung kit kahsea, ahinna thupha hing jing chunga ngam dinga iga deisah ding ahi. Tuhin Pakai janan, Pakai a phattheibohna ding thupi pen a gelnan hung dilsu lhon le kipa um inte. Adilsu jing lai lhonin Pathen thutheng akah lhona akikoi jin, Pakai manga akitepna ban lhona tuhin Bible theng chunga akhut lhon ngam dingin kangeh kit in ahi. Ka insung mite ho, tuni hin Pakai manga kon hitiuvin, keiman sopite ni a dinga hi taona kahin manpi ding ahi. Tante, keihon alungthim cheh uvin taona mang hitiuvin, keiman ho dinga, amani dinga taona kahin man ding ahitai. Ka Pau Pathen, nikho tamtah masanga nama anga kana thum u. Tolbol lha nikho lina, kum 2019 nikho hi neipeh uvo Pakai tia kana thum u. Tunin Pakai hiche Kuki Baptist Church Athibung nau in thenga maicham bula neipeh tah jeh un jong, ka taonau sang nangma nahi jeh in Pakai namin theng sangtah in kahin thangvah tauvin ahi. Tunia ka taona hi aga neimusah inlang, neijumso lou ding jong Hepa nang anga ka taovin ahi. Malaiya Joseph khut a nangma nana pansan in, Pharaoh insunga akhoikha lamlam phattheiboh achang e ti bang, tunia kona hi Pakai akhut adong a, alou le angat ngat na lam jong Pakai Hepa, akhut a nangma napansan a, atoh lamlam jong Pakai phatthei naboh tah ding jong Hepa, nama kathumpi in. Lungset tah in Lamkhomang Singson a dinga kataona, kathumna lungset tah in neisanpeh teitei in Hepa, nama anga kahung taovin ahi. Aninan kasopinu Hepa, Caroline Dimngel hi Hepa, nu le pa phatah nana pe in, houbung lamkai phatah tah na ding jong nama anga kathumpi kit un ahi. Lungset tah in Pakai navan kona hona, anaovu nanonpi a, chapa chanu a phatthei naboh tah ding jong hi nama anga kathumpi pen u ahitan ahi. Lungset in Hepa, ahinkhoa nangma hin jui jing inlang, jachatna le jumna hin tohsah hih ven tin Hepa, nama anga kataovin ahi. Pakai lungset in Hepa, ama a kona hi jung le pa, cha le nao, ahilou le kahinkhouva khanggui kisimna a Hepa, nem nanga dinga mi phachom tahtah, ama naobu a kona neipeh diu jong hi kakinepnau, kataonau ahitan ahi. Lungset tah in kachanu chunga hi khut ngam a kahung tao u hi, nanga kona phattheibohna lhingsel adei jeh in, nama anga dilsu e, Pakai adilsuhna bana nahinna thupha chunga hi akhut ngam a hung tao, ahilou le hung dilsu ahi jeh in, hiche jong hi nangin navan kona kona nahin vetna Hepa, phatthei naboh teitei ding hi kathumpi in ahi. Thupha tah kanaote niu, kachate niu, nama anga dilsu teni a dinga kathumna, kataona lungset tah in nangin neisanpeh intin, Pakai Jesu namin thengtah pana kahung tao jo ahi. Amen. Lhon inlang. Nakhut jen in ga kituto lhon inlang. Pathen thutheng Bible khat kaga simdoh ding ahi. Mi jouse lah a kichen hi ja um hen. Chule jakhun jong suboi in um da hen. Jon pan le mi ji toh jong ho thu Pathen in atan ding ahi, atuni ban Pathen in eiboh kit tahen. Ka insung mite ho, tuni ahi. Tuni nikho 4 Tulbul kum 2019, Pakai nikhon, Pakai lhacha keima, Reverend H. Minlen Singson, Pastor KBA in, State Government thalheng le KBA kivaipohna thalheng in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, sopi Lamkhomang Singson le sopinu Lamneichom Caroline hi nupa ahitai ti hi kaphondoh tan ahi. Hiti chu ahin sopinu Lamneichom Caroline Dimngel hitalouvin, Lamneichom Caroline Singson hiding ahitan ahi. Sopipa Lamkhomang Singson in, insung mite a kona amani kikah a thilse gong aum a le Pathen in tutang hen lang, tutang mo hin akigong teitei um a le Pathen in achung thu atan ding ahi. Amani kikah a thilpha bol go um a le Pathen in ale som, ale ja phatthei aboh ding ahi. Chuti ma chun Lamneichom Caroline adalhah insung mite a kona akikah lhon a thilse gong suhkhetna ding thilphalou bol go um a le Pathen in tutang hen lang, tutang mo hin akigong um a le Pathen in achung thu atan ding ahitan ahi. Amani kikah a thilpha bol go akigong um a le Pathen in ale som, ale jan phatthei boh tahen. Hiti chu ahi, amani pum ni hitalouvin tikhat ahi lhon tai. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen, athuneipan phatthei eiboh kit tahen. Langa hung ding lhon kit in lang. Houbung mipite in tunia hi, ahi tia houbung um jing laiya, melchih jing ding, suikaina ding jong um in, hiche church secretary pa in hun sutoh in tin, aban bana akai dinga keiman sol in katin, achaina le keiman kakai ding, hichu tu phat na ibol diu ahi. Bana Lamneichom Caroline. Bana Kuki Baptist Church Atibung, Pastor ahilouleh Assistant. Abana Kuki Baptist Church Chumukedima Pastor pa kakouvin ahi. Bana ken pai nge. Tunia hi ipi kisun ham ti hi Church Secretary pa a kona adei simdohna ga nei hiuve. Simdoh ing kating. Hettohsahna. Pathen thutheng in asei bangin, keima Lamkhomang Singson, son of Pa Seilun Singson, chuteng le Lamneichom Caroline, daughter of Pa Lenjao Dimngel, Pathen ang le houbung mite anga, ang sunga kakitep bangin, kahinkho lhungkeija jeh a nei dingin kanopna anoiya hin soi kakai tai. Keima Lamkhomang Singson, chuteng le keima Lamneichom Caroline Singson. Dated 4th January 2019, KBC Athibung. Ahetpeh ho, Pathen masang le houbung mite thalheng in, houbung lhacha keihon sopi teni, Lamkhomang Singson, son of Pa Seilun Singson le Lamneichong Caroline Singson, daughter of Lenjahao Dimngel hi Pathen houdan thenga kichenna anei lhon tai ti hetpeh nan anoiya hin soi kakai tauve. Pa Hellam Singsit, Assistant Pastor, KBC Athibung. Mr. Lenminthang Sipso, Pastor, KBC Chumukedima. Chuteng le Reverend H. Minlin Singson, Pastor, KBAN Kinthempu. Hiche lekhabu hi houbunga aticha ikoitup theina diuvin Secretary pa khut a pedoh kit tahiuve. Tua hi amani hi nupa ahi mong lhon tai ti hetpehna le hetsahna association pumpin certificate isem u ahin, hiche keiman pehdohna kanei ding ahin, Sopi Lamkhomang, amang Lamkhomang ga ding le phante. Government natong ahi jeh uvin, anu apa, api apun amin sah khel lou chu ana hi talou. Jongle na hethem diu. Service uva aboi lou ding deisah na official a aman pau hi hung kisun ahitan ahi. Kuki Baptist Association Nagaland Mission Centre Khaibung, registration number umin, Holy Marriage Certificate. This is to certify that Lamkhomang Singson, son of Seilun Singson, and Caroline Dimngel, daughter of Lenhao Dimngel, has married in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit on 4th January 2019 at Kuki Baptist Church, Athibung. God has joined together, let not man separate. Reverend H. Minlin Singson, Minister, Kuki Baptist Association, Nagaland. Ngailutna neitah a ahebol lhon ding le ajen phat lhon a, Pathen min loupina achin tup lhon dingin, sopi teni Lamkhomang le Caroline hi Pathen mite ma-anga keiman pedoh tang kate. Mun lhon, tang ding kit in lang. Amani ding jing in tin. Hiva eiho lasa ding koving katin. Asa kim tou le, ibon uva itin diu kahin sei ding. Teng le benediction a phat kahin chai ding. Chuteng le reception hall program a iche diu dan hi. Kei masapen in katin, abana. Mu. Mite ho jousen, pun hitiuvin, amen. I taonau sang jing Pa Pathen ahi jeh in, amin loupina sangtah in thangvahna i peuvin ahi. Ka Pa Pathen, ka taonau nei sanpeh uva, na houin thenga program hin chai thei a nei koi tah jeh in pha ka kisa uvin, Pakai na min theng sangtah in kan thangvah uvin ahi. Le, Pa Pathen min lungsetna le, Chapa Pathen min khotona le, Lhagao Theng Pathen umpina chun, vannoi kol ning le ana min jal a vaikon doh ho jouse chung le, Ahthibung khopi a deh deh a tunia na houin thenga hung kai ho, chuchung chona Lamkhomang Caroline na dinga na thilbol kiletna phattheibohna tule kum kon umpi jing jing jo tahen. Amen. Ding jing hitiuvin, i che diu dan i sei bang uvin, keima masang kati. Thangkhat ven na na tha ging u le. Ven. Ni thumna line hung lut lai. Eiho chu. Nga o ko khat le ni ko kilou. Happy New Year to you. Amen. Mipi ho, i touna ding cheh uva i tou diu ka ginchan, tou dinga lom ho jong touna ding mun tousah hitiuvin. Pathen houin thenga i kimanchah nau i kichai ban joma hilai reception hall a hi i lamkaina i hung lut ahi jeh a chu, tua hi amani jong atouna ding dol in i tousah tauvin. Tua hi abana hall program ma lamkai ding hon aban akilah thei diu hitante, Pathen thangvahna hen, kipa ume. Mipi jouse, nabonchauvin sunpha kahin pe in, chuteng le ahung ho jouse chunga jong kumthah chibai kahin bol in ahi e. Program chu, tua hall a program chu ahile, khat gin itiu ahin. Ahin, khat gin, khat chu aging hih laiyin, phat masanga hung kipat diu hitan tin, ahung hong chu, touna chu ahung hong lai a chun hung tou jeng uvin lang, program a chu lut pai tau tin, lai hall program pa chu keiman khatvei bonchauva dinga simdohna inei inge kati. Lamkhomang Singson and Lamneichom Caroline Singson, January 4, 2019, Friday, time 12:30 noon, Yetrang Academy Ground, Ahthibung Town. Moderator, Pastor David Vaiphei, Youth Secretary, KBA Nagaland. Officiant, Reverend H. Minlen, Pastor, KBA Nagaland. Adang hall program chu tuna che diu dan chu keima khatvei hin simdoh inge katin. Invocation, Reverend Janglam Singson. Welcome address, Mr. Seilun Singson, groom's father. Chuteng le, PS chosen you for me, Mr. Thanggomin Haolai. Jou phat le, cake cutting and marriage blessing. Reverend H. Minlen Singson, Pastor KBA Nagaland. Chujou phat le maicham semna hung um intin, offertory for bride and groom, Mrs. Neiting Singson, groom's mother. Church, athumnga kona department um ho, youth department intin, women department intin, chuteng le mission department intin, local church a hon phat na man thei diu ahin, chujou phat le childhood friends, tuna moupa aneo gol hon phat khat ipe diu ahin, chujou teng chule vote of thanks, Mr. Thanghao, chu ahile Pastor Elvis Hangsing, ti jong nei ding ahin, tuna sun phat na program iche diu chu. Tuni kipat na ding uvin, Lam Singson, ama, ahi hin, kou kit i kou uvin ahi. Phat pha ipe uva Pathen thangvah in um lang, Pathen henga taona hin nei inge kati. Achungnung pen, eingailu, eilungset uva ka Pau Pathen. Nangma lungsetna le na ngailutna panpina loupi tah ka chang uvin. Na miten asinmo athum nau pei jeng. Na mite ka le mau ngai lhi jeng a. Ka ngaichat ho jouse uva, eihu, eipanpi jing uva, nangma nahi. Tunia hiche kin loupi tah ho, nangma min loupina dinga Pakai thilgon ngaitona achot tah na kipan chu tunin, nangma houbuh theng tah sunga, na lhacha, na thempupa, Reverend H. Minlen in, na antong chai chai hung kikhom kahiuvin. Hiche program kaneina diuva hi, Pakai nangma neiumpi uva, neipui kit uva, hiche lai hall a jong kipah thanom tah a kabol dingu, katoh dingu, kasei dingu, thil ijakai ho kachai theina diuva, boina hahsatna, sunglam polam, jat chom chom a kon le, Diabol thaneina, jat chom chom a kona neihoidoh uva, hoikei cha hiche program jong kajo theina diuvin, nangin na Lhagao Theng in neipangkai un lang, neipui un tia, neilungsetnau chunga na anga kipa thu seiya, ka program ho eiphatthei eibohpeh uva, nalungsetna eipui peh diuvin, athisan a eilat uva, achungnung pen Pakai Jesu min kahin thumin ahi. Amen. Kakipah e. Kipa umin, Reverend Janglam Singson, eiho tuni suna kipatna ding uva Pathen koma vangbohna, taona, phattheina thumna chunga Pathen in boncha chunga phattheina eiboh tauhen lang. Aji din te kiman jon ahina ase. Ami khan la sathi, ami khan la bhai, ami khan la church member, Lammang Singson aro Caroline Singson, taijon la aji la din te ashirbad dibo koina kiman jon ahina ase. Bahar para thaka manu khan hoile bi, ete para hoile bi, aha manu khan sob ke Prabhu Jisu Khrista la naam para apni khan sob ke welcome kuri ase koina bi aro janai di ase. Etia ami khan next program te jabo, aban chalta utin welcome address, lemna thusei, Mr. Seilun Singson, groom's father, tun ama phat ipe uvin ahi. Amasapen in phat pha ipe uva i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Kakipah behseh jengin, amun amun a kona gamla tah tah a kona hung ho, tunia kachapa le kachanu, amani kin a hung lhatpeh ho hi kangaito ahile, kakipah behseh jeng, lemna thusei sanga kipa thu joh kaha sei nom jengin. Ahijongle lemna thu sei ding kahi jin. Hichun insung mite, hilai a um insung mite hon khat khat in salam kibol nom in, hinla akibol thei pon, phat um thei talou jin. Insung mite ho jouse thalheng a, tunia hung lha ho jouse, nabonchauva salam kahin pe uvin ahi. Kipa um kasan. Adeh in, Tunia kachapa Lamkhomang le kachanu Caroline, amani kichenna kin hi ana kigo masa chu December tarik 12, 2018 chu ana kigo ngai. Hinla, sum than sai ma kithat ni ana kigong tup su tan. Chujouva, kanu tehse chu November tarik 1 a ahung bei jing le, hichea chu aphat chu akichon kit in. Ipi ipu teuvin, hiche kum chule kichenna ima kibol ngai poi ti chu asei jiuvin. Athah in akikon kit in, Caroline te in langa kihouna kakinei khom kit in. Tuni nikho a dinga kihung kitep kit na amahon jong keiho gel bang bang, keiho dei bang bang a, anikho jong eipeh uva, einoppi u hin. Tia chu amaho insung mite jong kipa thu kaga sei in. Tengle kanu le kapa jong ana mu nom ten lhon in tuni nikho hin. Hinla amani khatchan jong mu thei lhon tapon. Ahivangin kakipana chu tuni nikho a kanu tete chun ana sei sei jing ahin. Ahivangin ama um thei tapon. Hijongle kakipana chu kaga sei lona chu kanu inkote ti tang kate, kapute ho, kanute langsanga kapute ho kaga mu, amai chu kaga mu, ahile kakipah behseh jengin, kanu le kapa hung lha tabangin kagelin. Hichun, kapi le kapute ho jouse chunga kipa thu kaga sei e. Nabonchauvin kale uve, insung miten ti chu kaga phondoh jenge, kakipah e. Kipa umin, U Seilun Singson, welcome address limna ineina chunga bonchau chung intin, Pathen in phattheina eiboh tauhen lang. Tua, aman, nang hi kei dinga lhen ahi. He has chosen you for me. Mr. Thangomin Haolai, tun ama phat peuvin ahi. Hello. Hello, check. Tunia la kahin sah ding, He has chosen you for me kiti. Mounu le moupa in amani tah in ahin deilhen u ahi. Hello. May God bless you both through this song. We don't know what tomorrow holds. Tomorrow, knowing this, we'll live above the world and all roads. I have prayed for all my life that we would be together. Serving Him together seems so right. Oh, yes, it's true. He has chosen me for you. Take my hand, look at me, that He has chosen for me. Now and then I like to think about the day He saved me, all the love that He bestowed, and all the gifts He gave me. With all this, I praise His name for putting us together. He knew we'd be together from the start. Oh, yes, it's true. He has chosen me for you. Take my hand and we'll agree that He has chosen washed as white as snow. And now we're together, 'cause He has made it so. It's true, has chosen me for you. Take my hand and we'll agree that He has chosen you. He has chosen you. He has chosen you for me. Chosen you for me. Jou teng le atna ding chempong nan choi diu ham, chai da ham. Go san hung uvin lang. Tunia hi, themkhat kasei beng katin, houin a gam le lei kisei thei poi. Hoiya hung kipan a hoilai hi, min abol ham akihepon, hijongle vannoi leiset mi khangtou hon ana bol khat ibol ahi in. Jerusalem kisuhset hi keihon jong, katu kachate khang a kahin seison diu hi kahetpi uve tina ahi. Tunia chu hiche hi, cha cake hi ineh diu ham, ahile chom a hop diu ham akihepoi. Ipi hile hiche hi Pathen manga katdohna inei diu ahi in. Hia hi, hiche symbolize iti diu ham hi. Union and their promise and forever to provide for one another. Hiche laiya hi kipumkhatna le, kitepna le, kipehtona ding sapte thusei ahi. Tunia hi, amani a dinga hi, ankong aneh khom lhonna masatna pen ahi in. Hiche ankong hi Pathen manga ilhan diu ahi in. Chuteng le, hiche ankong keu ahipon, ahung kikhom mipi jousen jong, amani toh hiche blessing ichan khom theina diuva, ineh khom teitei diu ahi tia chu, mi masa ho, mi khangtou hon ana bol ahi je. Hia hi, hiche an hop diu ho jouse jong, ane lou um a jongle, ama toh chan kanei khom lou ding ahi tia, mi masa hon ana gel jing khat ahi. Tunia hi, hiche cake hi, Pathen min loupina ding le, Pathen phattheibohna dinga keiman kahin lhan ding chu jou teng le, i-atsah uva amani hi ikineh tosah ding u ahi. Hichu i program diu ahi in, taona hin mang jeng kate. Ka Pau Pathen, tuni hin nikho hoitah mai a Thevung ka khopiu muna damna neipeh uva ka sopite niu kin a anina hall program lut thei a neikoi tah jeh un hampha kakisa uvin Hepa, namin theng kathangvah uvin ahi. Hi cake hi Pakai phattheina boh a, phattheibohna lhingsel a, hiche hall a kona kakiledoh theina diuvin, ka sopite ni hin, keiho hin kabonchauva nakhut a hung kilhandoh in, Pakai Jesu namin theng tah pana kahung taojon ahi. Tua itan lou diu ham, ipi ham? Ahile, sopite ni hung hon o. Hiche hi, kona kikhu hin nangnin nakihodoh hon a, ken chemcha hin peng katin, natan hon ding ahi. Tui nai mo? Tui e. Pao me, chan chu hitai. Kipa umin, na ngah jing uvin lang. I chan thotho diu ahi, eiho jong. Hichun lungneo pou hitin, kipa umin eiho Reverend Pu chunga kin theng, cake cutting, chuteng le vang le phatthei bohna chunga Pathen in, Pathen in eiboh tauvin lang. Tun abanin offertory for bride and groom, maicham sempehna, Mrs. Neiting Singson, tua mopa Mangkeng anu hung hi ding ahin, tun, ama phat piu te. Tuni phat loupi tah eipuilutna Pathen kathangvah in, kakipah behseh jengin, khosung mi, houbung mi, insung mite, atengle houbung mite. Nei bolnau, nei sahnau, naboncha chunga kakipana kaga phong in ahi. Tuni kin hi, ana kigong, ana kigong in, ahin gong doh a. Kanaote ni, kanaote ni, Caroline, Lamkhomang, amani. Tabang thil ahin gon hon a, tunia hi, lai muna hi. Kicheng hi kikhop khom thei uva, ama ngailu, alungset, amani ngailu, alungset, insung mi nei ngailu, nei lungset nau. Kamudoh jeh in, aboncha chunga kakipah in, tengle ahin gong doh a. Kanaote ni chunga jong kipa thu kaga phong in ahi. Kichen ahin ko ahin man hon ahi. Hiding ahin hijeh chun. Achesa, akigong ho jouse kangaito nom le. Pathen lungsetna loupi tah kachang uvin tengle. Koimana, pat hin lahpi ho jouse jong kangaito ahile. Nei ngailutnau loupi tah ho kaga mu jeh in kakipana hi kahin phot in tunia hi, seithem thei leng tunia hi sei ding tamtah umin. Ahivangin mi lunglhom kihi jeh in, imacha igel lhom kiseidoh thei pon. Ahivang naboncha chung uva kakipah e ti avel vel a kaphondoh e. Atengle, kakipanau, kisahna a chu kanaote ni aphattheina ding, hinkho hin manhona dinga maicham kahin sempeh nomin aban kit in jong, mi jouse ima kape thei pouvin, ahivang tuni hin, tuni Gilje insung ho, lai sunga pan la ho jouse chu neocha cha kaga pe nom in, chu ho chu kahin pe masat. Pastor Tongpu. Thanggomin. Elvis. Elvis. Naomi. Maicham hung kisemna chung hintin, chuteng le tilkhouna dinga Pastor Lamkhotong Singson, Executive Secretary, KBA Nagaland, tun ama phat iga pe uvin ahi. Kipa um kasa in, Pathen phattheibohna ichan jeh uva tuni nikho, nikho loupi tah te ho, Lammang le Caroline jal a hiche imu thei jeh un Pa Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Chuteng le, a insung a, aneo a kona, hin bol hoi, hin ching hoi, hin vetup, hin hol le phat te ho hin sempeh a, hin vesui a, Pathen in anganse nu le pa te ho chengse chu jal in Pathen thangvahna jong kahin pen, nu te ho, pa te ho chengse jong, Lammang le Caroline nahin chinnau chunga Pathen in nasatah a phattheina naboh jing diu ahi, ti jong hi Pakai mina iga seidoh kit u hen lang. Kei hi chapang cha kihi vangin thil khat khat ahile, ichihna jouse a hitam phat complain kanei jing jing. Complain kanei tun. Pathen thudol a galut le, Sam 125 chang 1na hin, Pakai jah kingai jing mite chu Zion molsang tobang, suhling hoi hilou. Pakai jah kingai jing mi khat chu Zion molsang tobang hi a, suhling hoi ahilouna chu ipi jeh ham ati a le, Pakai Jesun aseina thucheng, nahinna pumpi, nalhagao pumpi, natahsa pumpi, nathaneina pumpi in na Pakai na Pathen ngailun, chule nangma nakingailut bangin naheng nakom ngailun kiti hi Zion molsang tobanga suhling hoi hilou chun, hiche chu Pakai Jesu thusei hiche cheng chu anei in ahinpi in ahi. Hijeh in nangni jong tuni nikho laiya hung ho chengsen jong Pakai phattheina nachan te ho kamu uvin, kahung kipapi uvin, kahung lhatkhompi uvin. Hiche nachunga hi maban hinkho Christian insung sem dinga nahung kichen, nahung kipehdoh hon nachunga hin, hiche hi athupi tah ahi, athupi mong mong e, ti hi naga het hon dingin kadei jin. Zion molsang tobang suhling hoi ihilouna dinga chu Pakai Jesu in asei, i Pakai i Pathen ngailut ding, ihinna pumpi, itahsa pumpi, ihetna jouse a i Pakai Pathen ngailut ding. Hiche chung chuna chu neighbors, love your neighbors kiti pa hi, nangma neighbors, na neighbors koi ham, hoilai mun in che jongle chun, naheng nakom, town sung in che inlang, bazar sung in che inlang, office in che jongle chun, nangma na neighbors chu nangailut ding kiti pa hi Christian a dinga hi nasatah a ilolhinna hiding ahi. I insung mite jong, iloi le gol jong, insah inlhang jong, hiche chu Pakai phatthei channa, hiche chu Pakai Jesu in eina thupi, thupi lenpen ahin. Hiche ho hi nangni in nahinpi hon ahile, Pathen phattheina nachan hon ding, na insung hon a jong Christian insung dihtah, Pathen phattheina te ho jal a lolhinna nanei hon ding ahi ti hi phat chomcha khat cha a Pakai mina tilkhouna kahin nei hin, Pathen thu iseidoh nau le, keiman tahsa mihem hina a kamudoh le, practical tah a kana hetna, pha inte tia kagel, temna kaneina ho chengse Pathen in pha eisahpeh nau aum dungjuiyin, Pathen phattheibohna ibonchau chungin ipe tauhen lang, keiman insunga nuten chate ni a dinga Pathen phattheina thumna maicham asem hi lhandohna hin nei inge kating, chu keima phat man achaina hung hitan tin. He Pa, nangman nei ngailut, nei lungset jeh uvin, tuni nikho, nikho pha in khopha nangman nei peuvin, na lhachapu Reverend pu in, nangma houbuh theng sunga akhut ahin lhan a, nangma anga phattheina lhingset lhasam lou hela ahin thum banga chu, tuphat in jong, keima in jong, nangma anga kahung din kit a, nute hon, insung mite hon, chate ni a dinga nangma phattheina lhingset anei hon a, achan jing hon a dinga tia ngaichatna ahin nei nau chunga, keima jong kahung dingin, nangma anga hiche phattheina te ho kahin thum kit in. He Pa, hiche jeh chun, insunga, insung miten angaichat nau dungjuiya nangman nasanpeh ahi theina dinga, chate ni chunga, naote ni chunga, jicha hung hina hon hi, tahsa hing hung hi lai sungse a, nangma loupina dinga lolhing tah a kal ason jou hon na dinga nangman phattheina naboh hon dingin na-ang kataovin Pa. Kisonpi umtah hung hi hon na dingin, nangman phattheina hin boh jingin tin na-ang kataovin. Kakipah uvin chujongle, a insung hon a, nangman, chapa chanu lhingset a nangman phattheina naboh jing ding ti hi, na lhachapun jong ataona, nangma anga phattheina thumpeh ma bana, keima in jong kahin thumpeh kit ahi je. Hijeh chun tuni sun phat a, insunga nu le pa te ho chengsen, nangma phattheina, lhahsamna anei louna dinga, hiche maicham ahin sem hi, nangma khut tengin kahin peuvin, hiche kangaichat nau bangtah in nangman lolhinna neipeh uva, neisanpeh diuvin tin ka Pakai Jesu mina kahung taovin ahi. Thank you, sir. Tilkhouna le taopehna neina chunga Pathen in eiho Executive Secretary koma Pathen in boh tahen lang. Tun abanin cheu tin thuseina, speeches, Mr. Lamchon Singson, groom's elder brother, ama phat iga peuve. Kipah umin. Masapen tah a kahin seinom chu Lamchon Singson chu kei kahi e. Tu jingkah chun, ko ina che tinga chun, coat kakia gona le, kaloinu chun, kanao tiang chun, kia da ta, chun che tan eiti, kei jong chun. Mo thu a pel di chu la, kakicha kit in. Ahile, tal kache jing le hou insunga chun dap kahin sa in. Ahinla kakichat jeh in imacha kasei ngam hih in. Kakilo hin tin, ti chu kahi jeng hin tin. Nang keng vang ti la nong ni lou ding a kahin ti. Kou khel, ahilouva ahile, lekha ana kipe khel, ana kipe hai ham, ana kihep phalou ham, suhkhel jong tamtah insung miten kana nei maithei ju ahin, hijongle, ana kipe lou, ana kiseipeh hai ham khat tou jong aum a, hiche kom insunga nei hung lhatpeh uva, tu kit a nei hung lhatpeh uva, ahile nangho chunga hi kakipana lentah sangpen tah nangho chunga kapen ahi. Kasei nom khat chu insung mite neo khat kasei nom khat chu. Kei insung mite hi, alen pen chu pasal langa kona kahin sei ding ahi. Kapa ahin, kapa min chu Seingam ahin. Abei tan, abana chu kapa, kapa Langkam ahin. Ama abei kit tan, kapa Haokao ahin. Ama jong chun eidalha kit tauvin, ban kapa Seilun ahin. Tua kanaopa Lammang pa ahin, abanin kapa Letthang ahin, aneo pen kapa Thong ahin. Numei langa chu, kani Kimting ahin, Kimbem. Bana chu kani nengkhu ahi, aman kani nengkhu abei tan. Tahi pate hi thum kanei jin, kanite khat hi adam nalai ahi. Hijongle, hiche hi kaga gel a hile, Pathen in eilungset, insung mite hi eilungset jeh jal uva hi, akhoh ahile, ama hi kimla masa hen lang, kipui masa hen lang hile, aban ho jong hi damthei intin phatna jong nei inte, ti lang san in kakigel in. Hijeh chun, kei jong kagel a hi, ale tabang chilang sanga chu kakigel doh ji ima hi. Thil hi positive langa hi ilah ji, negative langa hi ilah jing ahile, ei dingin jong hi ilunga neo cheh cheh in chihilna jong um cheh cheh jong um jin. Hijeh chun, glass khat khu kasei ahile, half empty ti sangin half full iti jo angei jo in. Iti lang sanga chun kakila in. Ban tina kasei nom chu ahile, tu masanga hin insung mite a langa hin hitabang kin hi kana nei kha pouvin. Amasapen tabang kana nei kha hin, kaga gel a ahile. Kei jong chu kana bol hitale, katin ko, kakisih kom jong um jin. Ana bol leng sanga hoi cheh di dan in tin. Ahi jongle, akile jeh mai tan tin. Koi pa chu le, kanei kit teng le kabol kit tai. Kanei kit teng le kabol kit tai ve. Kakipah behseh jengin, nei hung lhatpi nau. Tabang kin kaman nauva, nanghon jong nei gelkhoh uva, nei ngailut jeh jal uva, nahung kalson nau, nachunga nabonchauvin kipa thu kaphongin, tuin, keiho, nui ho. Headmaster pa, high school a, Sir Elvis, KBA a jong president, ma tamcha khat insung mite ahi, naote hin, tilkhouna khat, neocha chomcha khat nei manpi leu. Chomcha ni ahi. Hung o, hung o, hung o. Mang. Iti dan a keini phat kipeh lhon tam kahe ni jongle. Kichat umin phat kimang jing hen. Tuna kasei nom chu, inao Lammang, kachapa Lammang hi Caroline ana hel ji a chu, ana hel ji lai a chu, Caroline in a ana che ji in, Caroline um di le um jou di chu ana hettoh masat ji a che ji ana hitei ding ahi. Ahivang katem nom na chu, tua kona hi Caroline in a ana che di le, anu le apa um nam um lou ham ti hi. Caroline nahel talou di hin, anu le apa nahel pat di tai ti chu katem nom na hi. Chule Caroline jong hi, inao Caroline, keiho dinga katunu hin tin. Katunu Caroline hi, nang hi Lammang in nahung hel teng le, hoisel a nakisem a, ngei tahtah nasei a impress nabol ji hi. Kahet lou vang kahet jeng hi namai kaga vet le. Hia chu tua kona hi Lammang impress nabol ding ahi ti hin. Lammang lunglhai lhai na ding nasei ding ahi ti hin. Alo Lammang in adon nom nom nasempeh ding ahi ti hin. Anu le apa joh hi impress nabol ding ahi ti katem nom na hi. Chule mi jat ikhom in, kei chun, i upau chun, kipa thu sei dang kati le, mi jat koma hin, thil thu, hin thum deh chet ni. Yo, tuna kin hi, i ga ve na le. Alang khat a chu i sopi u, pasal pa, ka chapa hin, numeinu jong ka tunu hin. Tia chu, in nei te lang kona ga sei ding ka ti. Mi jat hi January lha hin, Christmas, New Year kichai a, khosunga jong, insunga jong kin tum tum ipi pi ham um ding hin. Tia le, cho hin dalha a, lai a, Ning kikhop piu. Mi jat ga kikhop thei hi. Mi kikhom lou hile, tunia kin hi. Ijam lhabang deh dua um hen lang le. Monu, mopa dinga jong hi. Kipa um lou ding hin, tile in nei ten. Lungthim tamtah, tha tamtah suhmang uva kin agon jong lolhing lou ding hin. Chua chu kei jong ka ga dindoh thu a chu. Hung kikhom jouse chunga. Kipa thu kasei ahi. Ka kipah e. Ahin, chuteng le Sir Elvis ahin. Amanin eitilkhou nau. Lesna Mangkeng toh Keron jong lungthima na kichin jing hon dinga hung ken tem kenin. Chun abanin. Pute. Pute phat, la pute. Asan, tabang apa a. Pute phat tia, houlim tia, phat phat mu in, ka kipa masan, ap tin chan wai nu men la. Pe na he. La kei in, imacha kasei thei pon mi la, adin teng le. Kasei thei lou ahile, hung din teng le, ka nervous ahile, imacha hi kakisei la thei pon. Hijongle khancha khat nei la ngaipi lang. Ajeh chu, amang hi, apute, ani na dol le keiho hi, kapate hi mi ni aum in, kapate ho family sei la. Khat Manipur a ana cheng in, khat lai ana um in. Avang amani ho pu hin um dom. Ahivang keiho hi, chapang hi, som kani uvin. Kei min hi hela Lamjahau kahin, kei noiya nu Lamkhokim ahin, abana Sijangul ahin, abana tua Mangnu hi Neikhoting ahin, abanin Lhingkhonei ahin, Lalkai ahin, Neikhokim ahin, Lamhongam ahin, ateng le, Nengneithem ahin, ateng Ngahnei. Abona hi pasal li, numei gup hi, total kani u. Ahin tu hin, pasal ni le numei khat vang hi, hin ajal tau. Hijongle, hichu, keiho family a dinga khan, tial dan a khan seina hin tin. Tuni hin mang, keihon, nang kakipapi sang un, un. Nalang langa napi le napute ni ana um hen lang, napute, ahilou le tun napate ana um hen lang le, ichan geiya kipah dem ti hi, kaga gel a, houlim sau sau in ahin sei in, nahun jong ahin sei in, kaga gel a ahile, ichan geiya kipah dem. Pathen in hitabang thil hi ana dei hi, houbung mi ahilou le, nu le pate lungdei a, hitabang dan theng tah a hung kichen teng le, mi hi akipana hi um intin, amaho jong kei gel a, alhao jong alungmong intin, kipah inte ti hi, themcha khat kasei intin, chule, ipi le jan lha chun themcha khat neocha, imacha hi jong le, pi le napu lai a um kham kham kanei, i um khom un, jan lha chun in va kana ti hong, nangni vang le um thei pon, nanu le pa um in. Ipi le, nangni a kipana jal a maicham jong neocha, imacha hi jong le kana sem lhon kana bol un. Ti ho chun, ana kithilbol ho chu, nangni na kipah tah a, neina sanpeh lhon ding tina, kan ti. Chule, chaina langin, imacha jong kei nangni tilkhouna jong kanei jou pon, kahil thei pon, hijongle. Tua, nangni, loichan tua hi. Insung langa hihen lang, tahsa lang hihen lang, lhagao lang hihen lang, insung semna. Nangnin partner la hon dei tan. Nangni le kilungkhat le thakhat a hung kilhon a, na in a hi, mi upa nahina pa hi, nahin hetdoh a, nanaote ni nang sang in chinei masa hen lang, chanei masa jongle, amani chu nang chu nakhel thei thei lhon lou. Mi upa chu, mi upa nahung hi dei, nangman, hatah kei cha, nanu le napa dinmun, nangnin nahin khel a, toh thei, bol thei um le nangnin nahung pan lhon ding, ateng le cha le nao hen lang, dam hen lang, damtheina hen lang, ipi lang jongle, keima napu lhasam tah jongle, chuchu, keiman het kham kham a, ga tilkhouna chu, chan chu, chan ti kakipah in, tun api hung hen lang, amani hi pon ha ka chu, abol pai nga lung kati. Shillong a kona kahung lhon e. Changam a kihunga thu cheng khat beh kasei lou ding kanom pon. Kei jong, chutoh kilhonin apu Roel Hangsing jong chun ama jong hi Pondi a che jeh chun kahung kimuto thei pouvin. Hijongle amani hung lhun kah a chu keini langa kahung doh kilhon le, hiti chun kahung kipel lele uvin. Amani jong chu athanom lheh lhon jengin, ahivangin, phat le nikhon atoh talou jeh in amani jong hung thei tapon. Hijongle amang teni loicha kichenna chunga hin apu Roel in jong akipan ahin seijin ahin, chuteng le chutoh kilhonin thilpeh hichu kikimuto hen lang hile amanin jong agot khop hon khat chu asem nom lhon ding ahin, ahivangin, kasei ma bangin kimuto lou hela phone a kahung kihou ahitah jeh hin amani dei bang tah in jong thilpeh ahin nei thei lhon tapon, hijongle amangin napu Roel in nangailutna jal a na. Chutoh kilhonin kasei nalai ding. Sao jongle khoh pon. Proverb in, pasal in numei ji akimu tengle anunnom ahin. Hiche jeh chu nompa ahitan. Chutoh kilhonin Pakai lunglhaina jong achang tai ti jong chu kahin phondoh nomin, hichu toh kilhonin amanin jong a inchen a khosahna lhon hihen lang, chuteng le cha le nao lang hijongle, insung semna hihen lang, insung vaihomna hijongle, Pathen in phattheina boh lhon intin, napi le napun keinin vang kasei them thei lhon pon. Abraham in atuteni Ephraim le Manasseh phatthei aboh bangin, nangni insunga jong Pathen in phattheina boh lhon intin, nachi hon hung pung intin, inchen khosahna tolsung hihen lang houbung sung hijongle, Pathen phattheibohna jouse, Pathen a konin napi le napun jong Pathen a konin kahin thumpeh lhon e, ti chu kahin seidoh nom hinte, kakipah e chan chu tante. Amen. Tua pute ahin, pi ahin, phattheina aboh lhonna chunga, amau te ho, nangho, nangni chunga jong Pathen in phattheina boh lhon hen lang. Tun abanin, eiho ipu Reverend J Singson, khatvei phat iga pe nom uvin ahi. Program kah suhkeh hijongle, akigong bang hijongle, phat lamkai pun eipeh jeh in kakipah in, Pathen kathangvah in. Tunia chomcha minute 2, minute 3 bang bou phat gaman nom in, kakipah behseh jengin. Mamang katupa tunia Chongnu toh hitia Pathen dan thenga Pathen in chonna eipeh u juiya hinkho hoitah aga nei lhon a, Pathen houin thenga thempu Pathen lhacha khat in achunga khut angah ma vangle phatthei athumpi a, Pathen chonna dan juiya aumna chunga hin kakipah mama jengin. Loi khat in hiche chonna dan hi aphat dan ha seiyin aseiyin ajui nom umlou ahi. Tunia atute nin hiche ajui doh dan jeh in kakipah in. Tumasang chun kipana thil achunga hin aphat aphat in ana um in. Ahivangin hiche ho jong chun imacha kamkumna hung kana nei pon. Hijongle hitabanga Pathen dan thenga jina neiya ahile kati in kalunggel ahin, lunggel kha kana nei. Imacha chu ahoi apha, aninglhinna ding kapeh thei aumpon. Hijongle tuni hin Pathen khonung juiya Pathen lunglhaina na atoh jeh in achung lhona Lamneichong ahin, Lamhomang ahin, kakipah ahi a chu, tuna kipa vetsahna, pon khat khat ga silpeh ding ti chu, kagel ahin, ding hung in lang. chapon te hin phattheina boh lhon mai ding ahi nge. Imacha ahipon, kapon peh chu kakipah jal a present kabol ahin, kalunga kana gel jing, kathupan hiche abol doh nge. Hoi hijongle pon khat, pon kasilpeh e, ti kana gel ahi chu, suhbulhitna phat kahin thum e, kakipah e. Kipa umin, tua eiho Pu Reverend Pu kin phatah, thil phatah abolna chunga Pathen in phatthei boh tahen lang. Keiho KBA Youth Department in jong phat chomcha khat kaga man nom uvin. Lamkai kei hina chunga advantage ga lang katin. Amasapen in tuna hung kikhom ho jouse KBA Youth Department thalheng in nabonchauvin salam kahin pe nahi. Aji de kimon jon jama kurna hina se. As a leader, etu advantage loi kena ekta duita kotha kobole mon thakise. Ami khan kobole mon thaka to dusra nohoi. Aji la ami khan la sathi Lammang Do hoile, KBA Youth Department te President 2016 aru 17 te KBA Youth Department te President bohina aha humai te KBA Youth Department khan Isor la ashirbad bisi paina thakise. Vet thei khat mu thei dola. Ami khan suku pra dikhibo para la ekta thaka to ki ase koile, etia Youth Department khan pra ami khan gari aram pra cholai na Isor la kam kuribole karne luina bera to hoile, tai la presidentship te thakise koina, etu janai dibole mon thaka pra, apna sob la age te khara kurina etu bi koi di ase. Pathen lungsetna jal a Mangkeng president ana pan lai a, ama pan sunga mu thei a Pathen in phatthei eiboh nau chu KBA Youth Department in eco van iga tol u khu, hiche ama presidentship noi a ahi ti chu Pathen loupina dinga kahin phondoh nom in ahi e. Chuteng le, Mangkeng hi kaga sei nom chu ahile Pathen na kingai jing, Pathen hemi ahi ti chu kaga seidoh nom in, chuteng le aloinu Caroline jong hi, ahitia KBA Youth Department in kangaichat nau, katao nau um ahile aman jong as iti di ba ti imacha um le hela, akhoh poi e, iti le nei ngaichat nau ham, iti phat le kong pan thei ding ham, hitia phat ala jing hon jeh in jong, tuna KBA Youth Department hin amani chunga kipa thu sangtah kaga phongdoh nom uvin ahi e. Pe ding imacha kanei pouve le, pe ding. Nangni naphat honna a, nathilpha bol honna chunga kakipah uve ti kalval a sei ding chu kanei pouvin. Amavang Pathen lekhabu theng khat kaga pe nom uvin. Hiche hin nangni nahinkhoa napui jing honna, nahinkhoa phattheina naboh jing honna, chuteng le nanatoh honna, government natoh a, ahiloule insung nahinpui honna jong, insung pilhing khat hung hi theina dinga, Pathen a kona KBA Nagaland a Youth Department in phatthei kaboh nau vetsahna, tua keiho KBA Youth Department a President nu Kimpi, ama chu langa hung hen lang, KBA Youth Department thalheng in eipeh doh peh leu kipa um inte. Kobo koile to bisi ase, manu la bhal kobo koile, hoilebi ami khan la name hisab te bisi deri time loile bi, kunba to gastric bemar thaka bi thake. Amasan phat pha kamu jeh un Pathen kathangvah uvin, kagolpau, Lammang, athunga, amaho hung chen tilou kati din, neocha cha kahi lai uva kona kana kivop uvin, Pathen lungsetna jal in tun jong, jinei loi jong kaum tauvin, aneilou lai jong aum nalai uvin. Kaneo uva kona min sechan jong kana kikou pouvin, khat le khat asanga alen aneo jong hisap umlouvin, khat le khat chu dost, dost tin kana kikou uvin. Tuni gei in jong dost kakiti jing nalai uvin, kahinkho lhum kei vang dost kakiti jing nalai diu ahin. Tunia aman Pakai dan thenga ji ahin neina chunga keiho, aneo gol chengin jong kakipapi uvin. Peh ding ima ahoi apha jong kanei jou pouve hijongle, keihon jong kagel khamkham uva hiche belsa hi, amanin jong, ana kichin jing honna dinga hiche belsa hi kahin peh nom u ahi. Ahijongle, kihon ni dang dang le kihou mat kit tauving kati. Kan simdoh ding na, bela kisun jong hi. Presented to Mr. and Mrs. Lamkhomang Singson by Athibung childhood friends, TK, Thangtinkai, kei kahi e. CK, Chungkhukai, HKL, Henkholen, LJML, Lunjaminlen, ijat chu kahi ve. Keiho sese, dost kahi jeng e. Kipa umin loi le gol kiloikhomna a tia natoh hi jong hi Pathen phattheina khat ahin. Mun jouse a tabang hi koima chan akimu thei pon, tuna Mangkeng ahin, loi ho jouse Pathen in loi le gol na kivop nau, neo gol ho, teh gol gei in hung kivop uvin ti chu Pathen phattheina kin boh nau hin tin. Tua KBC Athibung a kona nute hin tin, khangthah ho hin tin, mission lang ho jong le phat la nom uva ahile, KBC Athibung houbung ho dingin phat iga hong uve. Phat kipa umtah. Avel a kamu kit thei jeh in kakipah in. Tuhin vang, keihon houbung sunga apate, anute ho jousen jong a department, department in lunggel a ngaito nei nan tin. Hijongle alhangpia sei dingin kachapau, kachanu, Caroline le Mangkeng kichenna chunga hi houbung min jong kakipapi uvin, thilpha loupi tah Pathen in phattheibohna achan nahon hi kakipapi behseh jeng uvin, atekahpi ding kanei pouvin, pe ding jong kilom kanei, kamudoh jou pouvin, hintin la houbung in kangailu uve ti melchihnan, chate nin kilom lou tah hijongle, hoimo lhimlhem jongle, loi le gol ho chun choi lang. Hiche houbung mina neina chin pe diuvin kangen ahi, ikingen ahi. Houbung pia kaphat man nau chan chu tante. Amasapen pen phat kamun le in, Pathen kathangvah in, keiho KBA, hello, Athibung Baptist Church a, nga gollhang ten jong kakipapi uve ti hetna in keiho jong thil khat kichin hon dingin kaga pe nom uvin. Choi. Keiho phat man chan chu tan mit ku pai. Kipa umin, KBC Athibung a kona chu chan chu tan tin, nute ho chun reception lang jo a khu abol u ahitan, nute ahung poi ti chun ana gel se hon hi na, nute ho lang a khu um tai. Amaho aching jep uvin phat chu save bol u hin tin. Kipa umin, chuteng le tua hi achaina hung hitan tin, vote of thanks, Mr. Thanghao Thomson, abebul pau hung hin ding ahin, ama phat iga pe uve. Kakipah e, phat kamu jeh in. Ahile amasan, pao chom jep ma, cheng khat cheng ni kaga sei nom in. Sobse pahla, Ishwar la morom pora, aji iman khushi din, dangor din pai ase, etu karone sobse pahla Ishwar ke dhanyabad di ase de. Aru next, our dear son and daughter, Miss Caroline and Mr. Lamkhomang. It happens, all these events, or happy day, big day, only because of both of you. So, apni duijon ke bhi khushi la apni duijon ke janai di ase de. Aro in general te ho kobo de vote of thanks tu one by one sob personal te koile tu besi time bhi jabo pare. Itu karone in general as a whole itu hisab te kobo. Aji dur pora aha manu bhi besi ase. Usor usor te aha manu bhi besi ase. Etu kila ahise koile, etu amar duijon bacha duijon la morom janai dibo karone ahai ase. Etu karone apni khan iman tok morom kurina, kot kot pora ahai kena, yate it these hours te yate support kura dekhai dia tu besi thanks koi kena apni khan sob pore koi ase de. Aro we're coming to the most second part of the events program. Tu karone ami khan para tok tu bhat sabji banai ase. Itu karone kun hoile bhi moi khan ke sar na, nakhai kena, sar kena najabo lage de. Jaile tu besi bia pabo. Itu karone sob manu khai kena jabo lage. Aro tun ei pao a hin sei tang kating. Alo kasei bang chun khat khat ni a kasei ding chu phat la sot jep ding ahin. Hijeh chun amasapen a kaga kipa thu kaga phondoh nom chu, houbung lamkai ho ahin, atengle KBC, Kuki Baptist Association Nagaland ahin, atengle langa eiho Christian Church langa mopo ho jong, adeh sena head deacon pa jong chu kathum chan u hi itpeh le helin eiphalpeh uvin, hijeh chun amaho houbung mite koma jong kipa thu kaga sei in ahi. Atengle laiya compound sunga, Lethrang compound sunga hitabang kin loupi tah kanei thei u hi, Kuki Baptist Association amahon eiphalpeh jal u hijeh in amaho chunga atumtah in kipa thu kaga sei in ahi. Sei ding chu dindoh masanga chun tamtah kigel jin, lai dindoh tengle ima behseh hi 50% tabang mang ji tan. Hijeh chun ajona pen dingin nabonchau chunga thilpeh jong nahin choi un, ahin choi lou ho jong insung mi thalheng in nabonchau chunga kipa thu kasei in, Pathen in phatthei naboh tauhen ti chu kaga sei e. Atengle ajo hijat sasa ho jongle second part, the most important part aum nalai in. Hiche hi kajo chan uva ankong kaga sem ahin, hiche hi koima chan nilouva neidalhah lou diu ahi ti chu insung mi thalheng a kaga phondoh e, kakipah e. Thank you. Kipa umin, kipa thuseina chu eiho bebul pao a kona ngai tauvin, kipa umin. Tua achaina lang hung hitan tin, benediction Pastor Elvis Hangsing hung hiding ahin. Laiya hall in kum khana toh, ankong a dinga taona eimanpi ding uva iga kitem uvin. Chutengle taona aman jou tengle ibonchauva. Ho jouse chai thei tah jeh uvin, Pathen a kipa thuseina keiman nei te tao u. Hingjing ka Pa u Pathen, Pakai nalungsetna loupi tah nangman neichan uvin. Hiche nikho hi, itah a kamu kha lou hi, nangma anga kana tao u. Tunia nangman neimusah tah jeh uvin, avel in nanga kipa thu kasei u ahi. Eiboh pi in tia, achungnung pen Pakai Jesu namin thengtah pana kahung tao u ahi. Amen. Kipa umin, program chu chan chu tan tin, kiman jon, aina ami khan bride or groom ke salam kuribole mon ase, etia aina sob manu ke best wishes dibo pare koina, etia ami khan time khuli ase de. Etu pichete ami khan photo session te jabo, aru bhat khabole khan bhat khai dibo. Tomorrow morning, if you wake up and the sun does not appear,